Hebrew tinni satni simi sing thanglaya no bisi jora thangmano kai to subathung sato porna yang jotrongoi norok khuluglai jot tongkhake oro sawo hake tabuk pholakathar haini sama haini saw tabuk tini abo miyani kok saya ang khana por khake abo tabuk no tini no abo sob samai present tongsina present continuous hake tabuk pholakathar haini sama haini sawo tabuk pholakathar singbai kok sai tong tini singje kai tini kok khanai tongo norok ta mansur jaba anghani kok sai tong hini abon bagai pholakathar haini saw tomung no norok tini kai tini khorang khnawi tongkhe hini saw belai warning sohokare tomung no norok tini kai tini khorang khnawi tongkhe jodi khnawi to hake kai tini kok ato saw hake norok kai tini kena ari ongoi basa furu ongma hai ibo Old Testament ni gotona no tandi tu buka okok no bujian bagai sing Old Testament no kisama thangnai tamon bokok no udaharon tubu atoi man chonaji hake norok kai tini kena ari ongoi basa furu ongma hai hasing pan thoro kai tono potelewi furu o salo ongma hai norok kok khanaya ta ong sidi ni so er mane sini sakang kai tono poito khlainirok kai tono sondeho khlaikya kai tono udru mudru khlaikya kai tono kok singkha kai toni kerangi basakha borok no o hasing pan thon buthai pai bekhani so gotona kaisongi thaka o gotona sing manai lenai sakang singje Old Testament tongnai abo nailenai kuring kheto khanai tongdi lamri mani 1:17 thanglaya no kaini gotona ongkha accident ongkha kaini accident no sing kisa nam manai lenai asar buji gilak sing tam ongkha gotona actually tam no tui Paul Hebrew mothano sana nainai di obo ঠিক ulo thangsinai ulo ekdom Jisu Khristo asayasuni sakang ekdom ayang 500 bosor sakang 800 bosor sakang ukologo thangnai tabuk Jisu Khristo asayasung sakang ni 700 bosor sakang 800 bosor sakang 1000 bosor sakang sing ulo thangai tabuk je jatini theke Jisu Khristo phayano o jatirok Abraham ni bosongni okhri phaimani Abraham ni bosongni okhri phaimani aste aste ke tirik khe borok o kanan hawo tongmani borok puila purwo Israel lo tongmani puila purwo tamokhe aro samung kurini bagui Egypt hawo thanglang ka borok Egypt hawo thangni aro borok aram nangai aro Joseph butong khangke baro borok aro raja ni ganao mantri bong khangke baro tongte borok aro tei phailia 400 bosor Egypt hawo tabuk je Egypt tongman o Egypt hawo torgui thangka 400 bosor kom ko gya tongte tamong khamale borok Egypt rongni borokni selangchongui thangsibo samung tangnai rangsara samung simi mannaya mahija selangchongui thangsibo abai ke 400 borok bosorong mangmang borok kap kha kaiton thani suri laikha sing kanan hawo thangman himani kaitor borno je promise khamina tangman bagi Moses no tubi pheka Moses ni khorsa lidano tubi pheka Moses no borok no o Egypt phani tui kasarti khe baginai lohito sagor takphanu norok neto naidi lohito sagor beshi kotor mabo lik buiabo মহাসাগর পৃথিবী আবার রানি সে থাংলাগাব কোন দিনবো আমনো কাসাতে খে বাগিনাই যে প্রবর লামাও তুবুখা বরক মাংস চানা মুসুং জাখা উইনিনা মুসুং জাখা মাংস চানা পূর্ণ খাসাকানি মান্নারক খালাই বন্ন চারিখা তকরু রক তকসারক ফাইনে বরং আর বাথাম খালাইনাই অ তকসারনো নমিসা মানি রক অর ঘটনা সিং নুগো মিরাকেল কাইতর বন্ন চানা মুসুং পুরো চারি মানি আবনি পর বরক কাইতনো সন্দেহ খালাই তামং খানাই দি ইরো কিসা নাইলেন তামং 1:17 ni 1 ono naino pholong ni tui kari mani Israel ni bebak borok hasing hapar sinni okhoroi thangka hani sawo borok thanglai tonglayo borok kanan hawo Egypt ni simi kanan hawo thanglai tolayo 40 din ni lamase wansugini di je Egypt ni sim borok okhormani yapiri sei himi thangke 40 din selama কিন্তু কাইতনো borok সন্দেহ খাইমান বাই 40 বছর নাঙাই থাকানি সব স্রাইমু 40 দিনই লামা 40 বছর নাঙাই থাকা তামनै কাইতনো সন্দেহ খাইমান বাই ইবনি বাগै নাইলে নর সুব্রায়ং দাগিমা হাইনো borok aro urokhe kutului thanglayo tei rafidimo batham khlaike kaisa rafidim hini kaisa jagao borok kuthum laikha tamokhe aro borok ni bagai nungnani tui krei kubuino hasing pathro borok ni tui mannai hasing pathro tui krei ningnani tui krei apurke borok tam khana dio aro ni Israelok 2 hake borok musino saya nuk laikha tei hai hini hin laikha nungna bagai tui redi hake musi borno hai hini saka norogani tamo saya nuk laikha ba norok tamo subrayno amjokna nai laihini sal belaikhan obo
o je kok no sing je pro porio kaitor bono asik wana ma sing sa ke tubi phaikya andra gundra o pohor ri tubu phaikya kaitor no sondeo khlai lekha ঠিক আবাই নসিনি খ্রিস্টান লাইব आं दे जे pro जिसु ख्रिस्ट no yasa gai payo आं ba mai sondeo khlai आं tamni bagi khisan ja kha hinang jaga jaga hinka buji men bagi sai men bagi কিন্তু oro kaitor na asik wana ma sing sa samu nung mani yagolo bo Moses no hamia salaikan so Moses ningsino tamni bagi tubuka oro ulta borok kaitor no sa hamia salai tolisi unso huda huri tubuka ningsino সন্দেহ খাইয়া উদ্রুম উদ্রং লাইখা নি সাউনাই বেশি কিরিমা সিংসা কাইতো ন দুই বরক আ জাগাও তামু লাইখা তামুখে বরক আরো বেলাইখে তুই কাংজাক লাইখা তেই মুজিনো হাইহিনি হামিয়া সালাইখা নিং তামো সিংনো সিনি বসারকনো মাল মাতারকনো তুই কাংরে ওই বুথানা বাগै হা ইজিবো তিখলাইনা মাতু বুলাং কাইতো ন বরক হামিয়া সালাইখা কাইতোর সে বরক ন বুথানা বাগै তুবু হিনাই কুল্লাইও না হারি আবাই তাং দিখিনি সাও ও হিব্রু বিজাবো ককনো তুবি ফাইও a Israel log aba hayong mahay norogano tui sondeho takla jinis ho kaitor abo hamjagya boro gasik ke kaitor na hamjag yong thaka nai ditamong hake musi subrayoni thani hai hini suri sankha ang o borok bai tamo khlainai khabai khabo asik bo joto yakari mehel yakari bo kintu rajan pasado to manse raja rajputro to manse abono khibi bui abono yakarei a Israel log no mathana bagai kaitini kok khanai phaimale a Israel log se bono ulta hamia salaikha bo khanang jakha an bagi boi mancho borok ano holong khitari buthana bagi tia rong lai jakni so naidi Israel log kaitini birude bisik thangka kenari ongi thangka ulta Moses no se buthalanian bagi basala jak bising jorati buji yang ke am hayongi thangna borok kaitini borok no sajagi ongi thangmani aso tam sanadi subrayung musino haihini saka Israel ni kisab bokrok rok no tui nung borok ni buskango bukhak lai thangri ning nil tuima saprakma a raidang na rini sawo yago nawi thangri naidi ang horebo nini baskango holong sakao basanai hake borok tui ningui manna tui ke ning o holong no budi hake arni tui yokhori phainai hake musi Israel ni bokrok ni baskango abai no khlai kani so kaito saka amo oronaji puilakhe Israel lok kaitor ni birude thangka kaitor no sajagi ongkha Moses no buthan bai tiarongkha haipano tamong khamale kaitor borni pap no kholobi paikani saw sing paithago thangnai kaitor ni mondiro a Jisu Christ ni thui ni protik bhaike pap no kholobi paikha oro kaitor ni khairok manugo borno tui khania tonghe buthari paima kham haipano kaitor saka Moses thangdi holongo la thanawoi ning holongo kaisa sapragai dihini saw budi hini saw a holongo bukhangke tuiser sai phaina hini saw holongo se hake bo abono masa bai meri bahini mungpharka masa bai meri bahke tamo borok sanai mani kaitono sanai laikhaini saw hini mungpharka tamni hinba Israel ni bosarok subrayno sini bisingo tode tong grei hini amjogoi nai laikha tei kok bang laikhaini saw kaitono samjog laisio kaitono amjog laimani bagai o bomungni bomung o jagan mung tamongkha masa tei meri ba bomung khani saw tabuk singro nugo Israel lok asik kaitoni birude thangpan se kaitor borno tam khlai kemane kholobi paikani saw saboni bisingtui Jisu Christ ni bisingtui kaitoni khairokma phaisok paikani saw kaitoni khairokma a Israel lok jolima no kholobi paikani saw o je holong abo Jisu Christ ni sampili Jisu Christ phainai aboni sampili bujikhana bole borok kaitoni birude singjepur thangai tongka sing borok kaitono maya puro sing boni birude se boni sutro se sing sugya tongman pap tongmani haipano pap no jisun thuibe kholobi paikani so dakiri paikha jisun thuibe kholobi paikha o pap no tei nahalia kaitor sino sing bujugo kori tongphano tui khanika Jisu Christ ni bisingtui phola katar singno joto rekha a holong ongkha Jisu Christ ni protik saprak jakhabo mane sini bagi bujakha sing sugya tongmani sing buthajana tongmani tui khania kari buthajana tongmani haipano a holong ni bisingti tui karikha saprakjakma bisingti Jisu Christ bo salsa sini bagi saprakjaknai bujaknai hini aboni bobishot baniobo te kaisa gotona oro sing saimano Moses kaitoni ganani borok sinai hathayo 40 kaito bai kok saimang tongo haipano se Moses oro kaitoni kok hisa khanayong mani bai kaitor Moses no nonang tei talang li hani saw karan hau tei talang li hani saw bisik serious paithago arono bo thipuru kaitor boni je phobo Moses no ekmatro kaitor phobo keu phoboi malia
boni bo sakno seklaikha soitan pojo phai seklaikha ni tamni karon oro kisa kaiton kok khanai man bagini sing jodi kaiton kok khanaya soitan ni phasing torke soitan sini phasing odikar tui phai ni sao soitan pojo sekpai ke moses ni bo sakno o bo sakno rohodi ni karon boiro kisa kaiton kok khanai man kaiton kha belai seriousness oro singnu bunadi ঠিক আমাই কাইসা ঘটনা কাদেশো পাতি মুংরক কাদেশ ni থাংতে থাংতে কাইসা জায়গাও বড় থাংতে থাংতে কাদেশো সকপাই লেখা অবকে গানাও সগি লেখা কানান হানি গানাও সগি লেখা পরিবানো অরনাজি 20 ni 1 ni simi পরি থাংনাই পুইলানি ঘটনা সিং নাইখা সেম ঘটনা মাহাই সেম ঘটনা কিন্তু অর কিসিজা বেজাল টঙ্গর তামুং খানাই দি ইসরায়েল লোকনো ও হলং সাকানি তুই খানি মানি জাগলো ইসরায়েল লোক তামুং খা kaitono khanang poi to khlailia singa mai tang deni sau kok khana tang deni sau kaitono kaham ke suri nake suri di o kokno sanai oro tam sanaji israeli bebak lukurok puilani talo jin hasing panthoro kaisa jaga hasing panthoro jin ni kaisa jaga phai sok paikha tei borok kadeso tonglaikha tei meriom aro thui phobjakha meriom thui phobjakha obossoi abo Moses ni nok ni borok verse 2 tam sanaji lukurok ni bagai aro tui nungna ni bagai tui kurikha obossoi o samasa bar bar phayo Israel ok poito khlai nangmani kai tor borok no tui khani ri mano holong ni tui tiklai khani ri mano o gotona nai di bhayong borok bosik jorati klai thangman sini borok baba hino sing sing pan kai tun kok khna dainu thango sing poito khlai minja thik aba hino di lukurok ni bagai aro tui nungna ni bagai tui kurikha hake bebak lukurok musibai eroni thani kuthumlai tentai laikhan se tewai shahina kengai laikha ekei gotona kengai laikha sajak lai uliya সমস্যা ঠিক খালাই লাইখা বরক মুসিবাই ওয়ালাই লাই হাইহিনি সালাইখা সিনি তাখুগ্রক সুব্রাংনি বাসকাঙ থৈপাই ফুরো সিংবা তামনি বাগै থैलेया अंला साक साक न साइ लाइखा सिं जले जाखाना नायदि जे बरनि बागै तामुगो जराव फायै जिसु ख्रिस्ट सिनि बागै थैरि लांखा जे बरक न थैबाय पाइखा आ बरक सानो सन्देह खायो आ बरक से टेन ताइलायो अ बरक से जलि लायो आ जागाव मोजेस अ जलि मानि बाय दिहिसा नायखाय मानो सिंगु bo ubongi thangka kutukjakman boni mind kas khlaili aro tamong khai naji tamni norok subrengni lukurok no hasing panthro singtei sini mal matarok no buthana matu bula bailang buthana bagi jetu bulang moje sini kutugo paso tamni sing iji hani kari ui asik hamiama hawa matu bulang oro maikul rok angur rok bathai rok mungsa hamia tei ninglajani tise suda kori ni saw angur kori ningnani tui kori tuise suda kori ni saw angur to batchiri de ni saw tamsa khoro saiman oro sing tabung jorao jisuno ano tamni ning ya sagina khabai himan sebo o prabhu khulmya tongmani chakamo anono sinia tongman chakamo ma hikle kutu lai khabo ning tamni sino chongui na khani kai to bisi ke sajayong khana kai to bisi ke dukhu nangja khana nai dio jagao choyo tamsa hake musibai eron lukurongni bas kango kagei thanglai kuthuma rinok iri nok ni kokno sing ma khana laine ari rinok nongkha kai to tongmani jaga kaituni je sorgoni protishobi ori nogon phunugo duglamo potap sa hawo klai makhang bom sonlai hake subrengni singsa aro phaisok paikani so rini tambu ajorao puila mondir snamjak mani kaiton boni borok pai snamjak mani ni je snaman ni so arini tambu kaituni akatharku kaisa jaga tongo aro baksu tongo o baksu bisingo kaitori yak bai simani holong bai yak bai simani boni lekha holong bai tongo tei manna tongo tei eronni latha tong ni so aro tinta dajak ni saw abo singol naine aro tamukha o kaitor tongmani kaitini chingsa tongman jaga o bor bom sonlai khani saw te aro tamkha sato hake subrayung musino haihini saka kaitor o rini tabon theke kok saka aje mondir ni theke kaitor moje sombai kok saka nai ato tamsa ning raidang khosawi nadi tei ning bai nini takhuk eron lukurokno kurung sake kuthum riui borokni baskango o holongno tui tiklai de hini sadi asikheno tuiser sawi phayano omohai khe nung borokni bagai o holongni tui kariui lukurokno tei borokni malmatarokno khaneui mananoni sauji kaitor borobai koksa paikya ning raidang naui taburi ero budi hini saya puila purke budi hini saka orokhe taburi bunani saya o holongni tui okhor de hini se dagi de hini sau joto jati rok joto kotorong ne baskan khlai dini saw phia moses tam khlai krai dir ki hisab bol khlaiman bagero
aporke musi subrayuni dagi ma haikeno bini baskango dangno khosawi nakha ayango joli mani bai boni a Israel kutukjak mani bai boni bokha hamliani bagi bo samung kas khlaimaliya tei musi bai eron bebak lukurokno kwrung sake holong baskango kuthum riwi borokno khana baidi kebeng nairok ni so norok kebeng nairok ni kutukjakha singbo o holongni da norokni bagui tuima kari sinai hini saka hake musi bini yakti sawi bul khlaika o jagano o 11 belai khano serious ke tamsanaji hake musi bini yakti sawi raidang bai holongno waini saprak khaini kai tole ta saprak de hini sawo dasi dagiri o holong tuyo khori oboni meaning butongo tamsanaji tei tui kabang maser sawi phaikya lukurok tei borokni mal matarok tui ning phaibai khani sawo taro mujes waini saprak paikya a waini saprak man bagai kai tor bono saka ning tei akaran haute soigla khani ning ani borokni basgo ning ani kok khanali hani barau tamsanaji Piaba subrayo musibai erono hai hini saka norok Israel borok ni baskango anok katharke borom khaili ani so kai tono borom rili ani dagi de himase ning saprako kai toni kok bisik serious nai di sing tawgani kok no nori ma nori thangau kichi koni kon kok tawgani pradhan mantri kok no khakap kihisa bo serious ngi thango kintu kai toni kok abo abono nori paikha dagi de himase sapraki paikha abon bagai kaito tam sanai di phiaba subrayung orso norok Israel boroni baskango anok katharke borom khlairiani ani kokno poito sayani ongmani bagai ang borokno ha rimano norok lukurokno habri manglak te habri liani so muje sase khatongi phaimani a hawa habnan himni biro kaitor bai sairi jakhani te habri manglak khani nonang tarangli ani so boromora sakao thalangi nai puno ha kasal simi ukoni ngo hawa thani manabo nahar sirin mokol bai simi nahar sirin tonang nono tai tang li hani so boni mathang samani kamaliya thekno kintu kaitor bono o jaga tlang li hani so o tolaw te porliya oro tamni kaitor o jaga to kamale obo o holong Jisu Kristo ni protik Jisu Kristo te barbar thiya kongno buji khare puila poroke Jisu Kristo saprak jakha buthra jakha awon pore sino mathang muni tuiri dikha kintu tabuk Jisu Kristo haino haidini bai thigilak Hebrew rong na bon sawo Jisu nin bai barbar thigilak le hani so singse tini kaitor manibo agini tomungo thango kaitor no khulumya suriya kaitor ningba haino hai Jisu no korosori man ko kalai kheble ni sing o Hebrew bijak pori diba haino hai sing kalbari kroso Jisu no rikha mani Jisu no lasi phunu ka himan kok sabo sing tini o sini tomu bai sini jamu Jisu Kristo teoisa sing kalbari kroso ri Jisu nin bai tei thi payo waisa thikya bu complete dong khani saw o gotra no se a Hebrew talang layo phadi thanglai te kicharo Hebrew tamsani o kaini gotona o asike serious ongkha Israelok kaitono sondeho khlaikha mujesno kutukha kaitono kabangma jaga sino tamni bagi tubukhani kutuk laikha kul laikha joli laikha aboni saimung borokmani o hasik panthro jotto thibai kani ho aje okraro jotto thibai ke borni basarok simise o karan haus hogi bayo sini kaitor bisik serious sini kaitor ereng ya singbono tini sing hinimano kaitor sino tamni bagi songinya ba tini sungsani borok khulumya hiya o kaitor le bon nayo norok no angani thuibai paikhaba norok at least ano khulumdi jora thung horni 12টা 1টা je kono taimo kaitor no suri khulumdi kaitor bai kiringdi abon bagi to kaitor sino boy ni boy pithibini sobseni boy phaljaknai boy bible kono ko bepa kok bai sijak bible nini yagwani yagori dikhai jike obono khawi bisingo baksu dawi tonjamaya porlai je mokol pajaro je mokol paye kokuri khana ya bakhaw somdi abon bai kaitor sino bible diu o bai kaitor sing bai kok sawo obo kono bangla boya abon bagai phari tolaw gotona o gotona no tui dik sawi pori thangan noini simi o gotona tak sawnaji aro bojaga aro nokha bisi burisi jora ang tamo khlaikya abon nugui phaipano noroni sususong ano potali oi nai lekha hnoi kaitor saw hni saw kaitor borno 40 bosor tamo khlaiya asik samung kaham khlaimani yagulobo aroni borro kaitono test khlaina lekhani saw potali oi nai lekhani saw kaitor ning tore tongna krui ten dai lekhani saw sondeo khlai lekhani saw obongkha poito rakmani pore hose saimaya kari ongmani kono koigya bolo saiman jakse nukjakse manna nokhasakan tiklai chari jakse holongni tui khani jakse jotto kaitor bai kok saman pura khana jakse abon pore o kaitono sondeo khlayo abon bagi 200 tamsanaji abon bagi no
a borok no ang joli oi hai hini saka hini sau sal brum brum borok lama korojak ang dagi mano khanana naya hini sau je kaito no poito khlaya kaitor kathangse kubuise hini saipai mani yagulo phola kathar man yagulo bo a kaito ni tomo tonya borok sal brum brum lama korojak hini sau lama korojak borok thigangke bor direct morke uklainai abon bagino egro sau ang joli oi hai hini samai tangkani sau kaitor samai tangkha joli oi nai borok aro haboi ani thani bathak phaigla ni kaitor saka ta phaisiri kanan hawo tongi kaitor saka dro gana ta phaisiri hingi tini kwbangma borok wan sukuna ang girja thana musungo thangmaya kaitor anu yak soina ni kaitor sakta thangsiri phaisiri nangli ani abai je pro abo bo joga bo pro sogi abo je pro kaitor ning saimano bujiwo kaham ke saiman sogo kaitor ni bakhano karakhero phaya nangli ani abo bisik serious case asik jora sogi ako asik jora bufro sogui je pro ang kaitono kaham ke saimano boni kokthai koknang kaham ke khana baijak buji baijak boni phola kator manjak chanajak mathangnai hini saiman mani jagulo kaitono sondeho khaike kaito sau ungkha phai nangli ani bisik serious case abo haun bagai sing tini kaitono mas sina nangnai baro tam sanadi takhurok singno sau takhurok norok ni bere khorok sapana bakha sitra poito khlaya ongui kaitor kathangni aroni kifilya tei hoske tongni ni sau husongni jora phailai sini problem phainai sini rang puisani problem phainai aproni kaitor sondeo khlainai kabangma borok tak phano sondeo khlai tongo proboni ngano tam rang ri hani porikha pass khlai ri hani kabangma borok sondeo khlai sere roktoro logo sikla sogo abuma buhasong kaitor phaya girjao phaya khanja di gaham khlai ang girja thangya ka cher rogle bahike girja thangnai ba porobo girja thanglia torlia loglia kaitor toklia sikhi tong kathingno english medium ong kathingno kaitor toira logia tamongkha oloke yango kharo o yang kharo apro tamo ang kharao khunjo masing basik suri uble tamni sin chero ga bhayong hini no tamni yong yong nai ba ning kaitor serious ke se basai phurugi me serok no aja ga usuguyo sing kaitor sondeo khlajini ani cherai dera khangke kaitor dosribo kintu sing kunno kaitor kok feeling ti saya iya bose ang bayro sau huske tongdi hini sau ang huske tongni mal tamba ang tinibo kaitor kaham ke suri tong ang nijibo huske tongna nango ang tini girja wasu tutu yang bakhaw kok masa ang delhi ani suriman ma bangnai hini ang jaga jaga mahino aun bagai sini surimani kaiton kok khana mani bible porimani ang nije nije ko promise mari jaga jaga ani teo poriman bangna nangnai teo masuriman bangna nangnai hini boni samung tangnan teo bangna nangnai hini tero tam sanadi abo ongyawi elambago tini hinmani tini hini sawo a kok sini bagai tongsak norokni bere khorok saphano sumsok bai phem rokjagai kok khanaya ongya teike norok sal burum burum subalai dihini sal burum burum subalai dihini sau o subalai dihiman tamo saidiman sing teni nong aro phaiman abo subalai mani norok tiri palkhe phaileman abo subalai mani puilani motharok bosor bosor kaitini kok khanamani yagulo mothano phiringai klaiman lagol borok thanglango puilani motharok bai saidiman a pitor song tam khlai pitor jakob johon song borok kaitono yasak mani yagulo borok maike nokhungo suriwo kaitin kok phiringai kalangi borok artei tongya borok posar khayan thango phataro thanglang borok o parao tei tongya borok mothani borok kisai kalangi thango mothano karakhe kalangi thango borok no artei miri tongya borok amahay ojoran kok musa abo abon bagise sing tini oji sukhi sun man mani ang tongthung kuithung songhor kuithung ta tongthung bui girjao kok khamyapan sungsani kok phan sai tong jong poito ta beldi haise kaham ke saiman di kaitor no ang tamni bai khulumui dong kaitor ang tamni bai nyomna thangi dong abose oro saunadi chojo tamni hinba tomungno sing puilao krakhe poito khlaimani rom sugui tongkhe hake sing bebak to khristo ni sak salai puilani hai krakhe kaitor no poito khlai tongdi khristo jisoi baksa saman ong nahi nisau abo bisik sini bai sonmani kok han bai 15 sao elambago hai hini sama sao tomung no norok tini hai muido khlairone khora kaitini khorang khanawi tongkhe hake kaitini kena ari ongoi basa phuru ong ma hai taong sidi o salni khokro muido khlairu hijal loga sek nuksi nugibo pholano mathang kahini saiman mani yagulobo tini singtak phon kaitono sondeho khlai tongkhele aba hai tang ri hini sao phola noroni kaitini khorang juri khanawi tongkhangke hini sao abo sini bagi belai khen warning sini bagi khobordar an bai oro sak sulo
kaitini khorang khanawi bini kena ariongui basanai borok sabo kaitini kenangui ariongui basangke kaitini borok no nisau musibai Egypt ni okoroi tu bujaknai o borok no basao nisau te kebuya sungsani segei soitinaroni segei sumchoni segei katri tubunai borok no kaitino sondeo khlaio sao sondeo khlainaba kaitino sao sondeo khlaiman ba ekmatro singsimi se khlaiman nokni borok se sungsani borok kaitino siriya kono buji khare sungsani borok actually emne se kaitino siriya borok tam sondeo khlainani sing okai o boni nokni basar ke sondeo khlaio te kebuya 17 নখা বিসি বুড়িছি জরা কাইতর সাবনো জলে যাখা 40 বছর সাবনো জলে যাখা হাসিং পান্থর ক্লাই থিনাই অ সমচক ক্লাইনি রকনো জলে যাখুন সব আজে কাইতনো টেনটাইনি রক তুই খানি কাহিন পানো বরনো আপ লাংমাও অ মাথাংজাং মো তালাং লিয়ানি সব বুথারি পাইবে কানি সব ইয়াক বাই বুথারলিয়া বুড়া খারি বুথারি পাইবে কানি সব কাইতর 40 দিন লামা 40 বছর নাখা তামनै থিয়াসাক প্রথিয়াসাক আখারান হাও থাংলিয়া সিদা হানি গুরুইতনখো বরনো হাসিং পান্থর গানা গানা ওসে আউন বাগै লাস্ট কে জসুয়া তে কালেব সিমি সগিও 18 বরগারো হাবই আনিথানি বাথাক ফাইগলা খনি সাও কাইতো সাকাং সাকা নরক ফাইয়া নাংলা খাदैनि आउन बागै सिं आ हामजाक मानि काइतन हामजाक मानो केप्ले यातै पारि सिं काहाम के खानाङै काइतनो सुरलेनो सिनि माथांजाक मानि से नांखौ गो बेलायनो फला माथांजाक नांखौ गो बिनि केना आरि अंगै बासानाय रकनो सामानि हाके सिं नुगो पयतो ख्लाइलियानि बागै बरगारो हाबि मालियानि बिसास ख्लाइयानि बागै बरगाबो हाबि मालिया सिनोके साव सिनि ताक बर थाना नायतो सिं सिनोंखा सुकना हानि लामावो सुकनाव सिं थांनाय सालसा आन बाय सिं पयतो क्राके थियासा काइतनो सुरि थाना